Salam jumpa di YouTube Sandeliper Pakpahan. Oras ma dia kedamang do dainang. Di son roau dipertikin nulium manungoson sada tutorial adat Batak. Lima na berjudul Ulaun Tonggoraja di Ulaun Ujuk. Takas tabodo da kadamang do dainang sebelum mengulaun ujuk gudang do tahapan-tahapan naikun laluatta naikun ulaun otta na perjul sehari ima di namar hori-hori dingding bolo dipartikin wangun kolan susu nama berkomunikasi barang mar telepon kolan adong gambaran oke sama oke lanjut mamuse tu acara na mangihut ima di acara na patua hata uhut marhusit di acara na marhusit dangadong dobe puala mabuan si panganong su paranak kolan oleh-oleh dobe manang buat tangan dalam lau makatatai dot sud perburu dusai tahapan nama khusib lanjut ma ke nomor hata sinamot bolodung di nomor hata sinamot nungar ya habis di acara seluhut orangnya hula-hula kadang tubuh boru songinang su paranak dok su perburu nungal lengkap bedisi alai tumpe manang piga anak baru lanjut mause tu ulang ujuk alai adoras so ulang ujuk di patupa hasuhutum mat bulahan amaki hasuhutum bulahan amaki ma tongkoraja jadi tongkorajaon buru su paranak manang buru su perburu lapatupang tergantung tu guar ni sinamot manang bola hanamak bolo guar ni sinamot rabu pinudun taruh jual ima nomor lapatan di alaman ni paranak ma patu paon ulau ni tu paranak ma na patu paon tonggoraja bolo guar ni sinamot si tompol dia jual perburu ma na patwa tonggoraja ala di alaman dinasida do bulau ini patwa jadi boy do su paranak guru su perburu molo su paranak patu pahun tonggoraja ala nasida bulah namak perburu patu pahun pria raja sonido nang sebaliknya ima tahapan na perlu ikut betul. Jadi tonggoraja nomor lapatan nih marpumu akar raja kebat gokon do jujuni hasuhuto ala adong ulaun nanaing si patu paunna di sadahuta manang dihutai di duati marhite na pangulion anak do pangulion buru dosdo na panguli anak na panguli buru na piting hasuhutun na mangudangi na patu batong koraja ima bulahan amak di uta ima patu kon na ulaw jadi ima pengertian ni tongkoraja las di partiken ima di paboa hasuhutun songo di romang ulaw ni las di sima di pasahat ulaw ni ima tokaraja ima dongat tubuh dongat sahuta buru bere ibe bere asa dituturi ditiroi jalalas rak mangulah uhut asa ditonggohon ditangnyakut tuang teribatan asa anggiat mardalat denggan
Dingga dami do las ni roha ulau ni. Jala makroh dami tu saluhut akatutu. Makroh las ni roha. Jala bersangat di korni tuanta. Ima tujuanna martonggoraja. Martonggorajai pasatun ulau ni asa adong lau mangulaun asa adong na bertanggung jawab. La mangulaun akaulaun na perlu tu keperluan pesta ujuki. Jadi bolor dia aja marpumu akaraja makatai akana perlu tulaun ujuki taringot di aka keberangkatan ni nasida asabui rapria nasida borhat tu alaman ni ulau ni isarana bulu paranak do bulah nama asar ya nasida borhat tu alaman di paranak tersungulima pengertian na Tonggoraja doho pria raja Tonggoraja nomor 8 isi apa tu Tonggoraja ima bulah nama di ulau ujuki bulu pria raja ima nalaman dapoton bulah nama di sungulima pengertian ni Tonggoraja di patupa antara dum sipul di nomor hata sinamo laman dapoton matani pestai hira-hira kurang lebih seminggu di sima di patupa surut Tonggoraja. Jadi dia kedamang do dainang ya semua tahapan-tahapan akan perlu narikot di acara Tonggoraja. Nah perjuru obat tugok kodok jujung disuhut marpuma di jauh disuhut dung dapot tikina mas panganam ma ador sumak katahi dung sipun nawas panganam baru makatai ma ima nama naringoti ulaun naneng rok naneng sipatu pau ni asa dirang rangi di pakateu ni perjulma padustahi ima dongat tuni hasuto asa dong mewakili lau mengalusi sise siya dongas sahuta songoni manang dongas sahuta merdustahi manasida asa adong mewakili laho manise hasuto di paniseoni ni dongas sahuta manakasi na parjulu ima taringot buah-buah di si pangano alai dia alai anggo si pangano ditikki na Tonggoraja molo na somal ulau kami di dua namyo dang dope pakai perjebaran alai si pangano nama situ ma buhama membuat menurut rohani raja asalas rohani ka raja ka todong lalau mangulau-ulau ni jadi dum di sise do masahuta taringo situ ni si panganong mas dia lusi hasuhutum ma si gabi-gabi si waras-waras roma muse raja ni do masahuta ipatakas ma muse si takas di panggabian perhorasan di somma Roma raja ni hasuhutum pabuahon si takas ni panggabian didok ma tersongonom ma gabi jala horas ma di rezen dong sautanan kabar tu gokko do jujuni bonasu nami tu itu salut nomor Tonggoraja ma perpungat tahun nomor siara mai amang inang rajaan songon padohan ina dua-dua bulu godang dengan banjite anak magodang dengan mai hok ripe iya anak nami setongani bagason namar goar didok magwarnai nunga magodang jala nunga mardustahi marsya holongan dot burni rajai didok ma margani burwa margaha naik hula-hula
Galanung nama dos ruani nasida, marsakat nasida, lau pahotton persaripeo. Ima nang taulehon narapi tamang ulehon ditikki namar hatas ngamo. Ima na tauduti amang lau laksana honota. Sialani omma delen nami pabuahot tuhamu amang raja nang suribada. Las dipartikian omma muludung satuluk dohamu dia kasakat na uli sakat na denggan nang mangulahun-ulahun adat na balga ima ulahun ujuk kami mangidu mangelek mahami asaradema hamu manuturi maniroi mangalego gumuna do nasa pikiran muna laho patol has ulahuni asa anggiat boy lulu ulahuni do denggan ima panguduan do elek nami amang raja inang suribada. Jadi Roma raja ni dong sahuta mulai ante ma di buah-buah muna dinang takas dia tahu kamuna si takas di panggabian parurasani satuluk mahami radi mahami mengurupi hamuna hatahuk kamuma adigan ulauni di dia ulauni aharu patu pota pajuna di ulauni songoni ma pakateoni dirang rangi su hasuhutum ma nawar dongat tugu dohot raja dong sahuta songoni nang boru dibagi ma akatugas dibagi ma akatugas jala ditakasi dong sahuta ma akahama nabui uruban nami amang radi mahami patorak kamu main isarana Roma muse raja ni dongat tuwi mandok gabe majalah horas amang tung malambok pusuma hamu raja ni dong sautanani mulai ati ma perjulu uduk kami diharadin liru hamuna lau mangurubi mandongani hami lau pato tahun ulewni na perjulu amang di nama sebuah buhay kita lau mangalak parmain mangidu hami asa dongani hamu hami tumpe naholan perwakilan selanjutnya musiamang lau manguduhun tugareja asarap kita manguduhun ni anak kota do nanaing parmait tau nah selanjutnya dung di ngana perpestaan manang di wisma hitamang urubi hamu hami macalo boras senaka kita selalu na do song lima senaka hula-hula senaka perburu kahula-hula tak dongani hamu buru nami song lima nama sagi manang melayani akka si pangang urubi hamu mahami akka buru nami lao melayani akka tondong tak na selanjutnya hamu do amang bolo digedungi na mangaturhon akka parhudulun hamu do protokol mengatur parhudulun mengatur akka inganan ni sudi akka tondong tak baru dina parpudi amang hamu do manipuli manang manutup mengulup pun ulau tai ala hita do bulahan nama hamu ma mengulup pun ulau tai jadi imamang nau pangidohon si kamuna pangurupion di hamu raja ni dong sultanah dungi dung salpu saluhut dirang rangi akan perlu tugas tai baru naparpudi mangapu ma hasuhuto manang mandok mulai hati ma hasuhuton di haradeun ni dong sahuta do akaburu lau mangulahon di hararonda sida dohot disakap nalau mangulahon ulahnya baru panutup na ditutup madok tangiang siap dong sahuta ditonggohong maulau ni asal giat merdela dohot denggan sungguh mamang raja inang suribada
na somal hulahu kami di Medanon ima dia cara Tonggoraja. Dia cara Tonggoraja akan hadir di sini. Ima siap dengan tubuh, siap dengan sahuta, buru bere ima bere, anggo orang hula do tulang tang doho di ulau Tonggoraja. Dan pola di batu perjebar di ulau Tonggoraja. Ima nahuwa sumalok kami di luar namion amang. Bolotungke berbeda-beda dia pelaksanaan teknis alai dang nama dokon na hulau kamion na duminggan rak denggado rak ulido sudia mang ay tujuan na saruba do na menunggu pasangapon akaraja do itu tujuan na menggalangi akaraja. Jadi dos-dos ang kata ni si dua naman dok. Asing dulu, asing do siya purna. Asing luar, asing go tong parada tong. Tapi di ma akan pinukan yung puta na perjuli di luar tadi. Rak makurasum mahita dia kah somalat tayo. Talas somay. Asa dohonon ma song kata ni si dua. Di berdunahuran na niya to ni Burni Raja. Bolo tungadong akan ahurang di paduhakku. Marlupun amu amang do tamuinang. Dulu ko kamu ma sebagai sakroha.